los ua poj nrauj nyob mas ywj siab tshaj. Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, xws li zaj ntawm no kuj yog tau txais los ntawm ib tug niam tsev. Es yog li no, kuv thov caw tag nrho cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, nej los mus nrog kuv koom zaj ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus seb ho zoo li cas. Tus niam tsev ntawm no nws kuj muab tham tuaj hais tias, kuv thiab kuv tus txiv wb, kuv tus txiv no ces nws twb yog ib tug yawg nrauj, nws twb muaj peb tug me nyuam lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces tseem yog ib tug nkauj xwb xwb. Tab sis lub sij hawm thaum kuv thiab kuv tus txiv wb sib yuav no, ces niam pog yeej tsis nyiam kuv li. Qhov niam pog tsis nyiam kuv no mas vim kuv yog ib tug nyab me me. Ces niam pog hais tias kuv me me, kuv ua tsis tau hauj lwm hnyav, thiab tsis tag li ntawd los kuv tsis muaj zog ib nra. Ces niam pog yeej tsis nyiam kuv, ces niam pog txwv txwv cov niam ntxawm thiab cov muam lawv, ces lawv cia li ntxub ntxub kuv thiab lauj. Ces kuv mus yuav kuv tus txiv ces kuv yeej tsis paub nyob li. Thaum wb sib yuav los mus tau ob peb lub xyoo ntawd ces wb txawm los muaj wb ib tug me nyuam ntxhais. Ces kuv tus me ntxhais no los nws txawm ceg luv luv ib yam kuv thiab. Ces thaum no txiv yawg los txwv, niam pog los txwv, no cov muam los txwv, lawv hais tias kom kuv tus txiv no tsis txhob yuav kuv. Kuv yog ib tug neeg me me, kuv yug tau cov me nyuam me me, tsuas yog muaj kuv tus txiv es thiaj li tuaj yuav kuv xwb. Es ib tsam wb tej me tub me nyuam es ho tsis muaj tus tuaj yuav es thaum no wb yuav ua li cas? Ces thaum xub mas lawv txawm yuav hais li cas los nws hais tias nws lub neej twb puas ib zaug lawm ces nws laj laj ua dua lub neej tshiab lawm, txawm zoo li cas los kav liam wb lam sib uv. Tab sis ntev mus ntev tuaj ces kuv tus txiv txawm pib hloov siab zuj zus. Ho niam pog thiab txiv yawg lawv ces lawv txawm cem cem kuv tus txiv hais tias, nim no yus twb ua ib zaug yawg nrauj es yus twb paub hais tias lub neej zoo li cas lawm, es qhov muag rau qhov twg lawm es ho mus xaiv tau ib tug poj niam me tag npaum li no thiab. Yog yuav tus poj niam es zoo li no xwb ces tab tom yuav los kom lub teb lub chaw hais xwb. Yog paub hais tias kuv tus txiv yuav kuv xwb ces xum cia nws ua nws yawg nrauj li ntawd. Thaum no ces niam pog thiab txiv yawg lawv tsis pom zoo, cov muam lawv los tsis nyiam kuv, tej niam ntxawm los lawv yeej tsis nyiam kuv li. Ces koj txhob hais ib yam dab tsi xwb, yog ib nyuag sib phiv koj ib nyuag hais tias ntuj niam ntxawm, nej cov txiv puas zoo li kuv tus txiv na, cas kuv tus txiv, kuv nim qhuav hais nyob li no xwb cas nws cem kuv ua luaj mas. No mas nws tseem hais rau yus tias ntuj, twb yog koj tus zoo dhau os, yog peb cov ces twb muab peb ncaws, twb muab peb luam, ntshe twb tsis yuav peb, twb muab peb xa lawm. Ces yus los ua lub neej yus yeej tsis pom qab rau siav rau pa rau leej twg li. Ces thaum no kuv tus txiv txawm pib los mus tham hluas nkauj, ces nws txawm los mus tham tau ib tug poj nrauj nyob rau hauv peb lub zos hauv thiab. Ces kuv txhob hais nws li xwb, yog kuv hais nws thaum twg ces wb sib cav sib ceg. Ces nws yeej khiav mus nyob rawv pem tus poj nrauj pem, tus poj nrauj pem ces nyiam qhov nrauj txiv tab sis ho tsis tau muaj me nyuam. Hais tias mus yuav txiv tau ob lub xyoos tab sis tsis tau muaj me nyuam ces tsis sib haum ces cia li sib nrauj lawm xwb. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg mus rau cov muam cov niam ntxawm lawv txawm nyiam nyiam nws tus poj nrauj no lauj. Ces nws khwv tau nyiaj npaum cas los nws yeej nqa mus rau nws tus poj nrauj no. Ho kuv ua tau ib pluag mov nws los txog yus rau mov rau nws noj. Nws noj khib diav ces nws nkaug diav nkuav, nws tias yus niam ua zaub mov tsis qab, ces yuav rau zaub daw ntses tag mus no puas yog txhob txwm ua lom nws xwb. Ces yus saj tej me nyuam twb noj tau, yus twb noj tau, tab sis nws pheej ua li no. Ces yus tsis pom qab ua zaub mov rau nws noj, ces thaum no yus npau taws yus, yus hais tias yog yus ua tsis qab ces kom nws kav tsij mus nws tus poj nrauj mam ua rau nws noj xwb. Thaum yus hais kiag li no ces nws hais tias kuv tsis tau mus, koj yeej hais kom kuv mus ces kuv mus lawm, koj txhob hais no mus rau niam thiab txiv lawm na. Koj yog tus ntiab kuv. Ces thaum no ces yus ho txhaum thiab lauj, ces nws khiav nws mus lawm, mus nyob tsheej ib ob hnub pem ces mam li los li xwb. Ces chim chim siab tsis pom qab ua zaj twg, ces nws tsim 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 kuv li no lauj. Ces thaum no nws tus hluas nkauj poj nrauj ntawd ho muaj me nyuam lawm thiab. Ces nws ho coj los, ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv nyob tau los kuv ho nyob, kuv nyob tsis tau los kom kuv no kawg wb sib nrauj xwb, lub neej no ces nws yeej ua tsis tau neeg nrog kuv. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd ces wb nim qhuav muaj li ib tug me nyuam ntawd xwb. Vim rau qhov tias niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tsis nyiam, tej nkauj tej muam yeej tsis nyiam ces nws yeej tsis pub muaj me nyuam li lawm thiab. Ces nws yuav los txog kuv khiav nkauj fa rov qab mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv lawv los, lawv yeej paub tias kuv yog ib tug neeg me me, ces tsam ib pliag kuv los los ho hnyav lawv tog thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis pab kuv li na, lawv rov qab muab kuv laub qhia tias kom kuv kav tsij los yuav kuv tus txiv no xwb, tsis yog hais tias kuv tus txiv ib leeg thiaj txawj yuav niam yau, tag teb tag chaw yeej txawj yuav. Es txawm peb nyob tsis sib haum los kom ua tsev kuv nyob kuv, niam yau lawv nyob nkawd, es tshuav kom muaj lub taub hau txiv nyob rau ntawd xwb. Ces kuv quaj quaj rau kuv niam thiab kuv txiv lawv, rau kuv tej nyab tej nus los lawv yeej tsis pab kuv li, lawv hais rau kuv hais tias tsis yog hais tias kuv tus txiv ib leeg thiaj txawj yuav xwb, teb chaws yeej txawj yuav. Yog kuv txawj ua ib tug niam loj ces nim no niam yau los yeej txawj ua ib tug niam yau thiab. Txog txij yus tus txiv mus nrhiav rau tus tshiab ces tej zaum yus yeej tsis zoo. Tab sis lawv twb tsis yog tus nrog ua lub neej es lawv twb tsis paub os. Kuv lub neej ces lwj lwj siab tas zog, qhov tsis zoo tshaj plaws ces vim yog yus mus yuav tau ib tsev Hmoob es luag twb tsis nyiam yus. Niam pog txiv yawg los ua qhov muag dub nciab, tej nkauj tej muam koj muaj ib pluag noj luag tuaj los luag qhov muag dub nciab. Tej niam hlob niam ntxawm los luag yeej tsis nyiam yus, luag ua qhov muag dub nciab rau yus xwb. Dhau plaws ntawm yus ces luag tej tham yus cuag li cas, muab coj yus coj mus tham ua liaj ua teb rau ub rau no xwb mas ua lub neej lwj lwj siab kawg li. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam pab kuv, ces kuv tuaj nyob tau ob peb hnub, ces kuv txiv cem cem kuv hais tias kom rov qab los, kom rov qab los, nim no yog hais tias nyob tsis tau los kawg mam li hais no kuv tus txiv kom ua ib leeg ib lub tsev rau wb nyob xwb. Ces thaum no kuv tus txiv ho mus yuav poj niam los txog ces niam pog thiab txiv yawg lawv ho tsis pub peb nyob hauv los, lawv hais tias muaj cov niam ntxawm thiab tsis tag li ntawd los muaj ob tug poj niam lawm ces kom tawm tsev peb nyob peb. Ces lub sij hawm mus tawm tsev kiag ces peb mus nyob peb ces ntuj, yus tus txiv ces yeej tsis hlub yus li os. Tab sis thaum no ces kuv ho tsis khiav li lawm thiab ces nws kuj ua tsis tau tes li cas. Txawm nws ho mus nrog niam yau pw pw hmo puav los nws kuj ho los nrog yus pw no tej nyuag hmo thiab ces kuv ho txawm rov qab los muaj ib tug me nyuam. Yus ib plab me nyuam, niam yau ib plab me nyuam los nws yeej tsis hlub yus li. Niam yau hais tias hnub no niam yau yuav mus ua teb, niam yau daim teb ces nws nrog rawv mus ua. Ho yus tias hnub no koj twb mus pab pab niam yau ua niam yau li tag lawm koj los pab kuv mus ua kuv li ib hnub ces nws hais tias nws tsis khoom nws yuav mus ub mus no xwb. Ces thaum txog lub caij kuv los so kuv tus me nyuam ntawd los nws yeej tsis pab kuv li thiab. Nws ces nws no twb tsis nyob hauv tsev, nws khiav nws lawm, niam yau nkawd khiav nkawd mus tom teb. Nkawd siab siab phem rau kuv, nkawd twb paub tias kuv ua los yug me nyuam los. Nkawd khiav nkawd mus ces muab kuv tso tseg rau niam pog thiab cov muam lawv xwb. Ces cov muam lawv los yeej tsis nyiam kuv, niam pog lawv los yeej tsis nyiam kuv, lawv tab cem rau kuv hais tias kuv nim yog yug ib tug xwb los cas twb yug ob peb tug me nyuam no paub dhau lawm. Yog thaum twg me nyuam yuav tawm ces mam li tuaj qw tuaj hu lawv xwb, tsev nyob ze ze xwb. Lawv tuaj zov coob coob ces me nyuam txaj txaj muag me nyuam tsis kam tawm los. Niam pog ces hais li no rau yus xwb, yus twb mob mob, yus twb yuav tuag, yus twb nkag tsis tau lawm. Ces kuv thiaj li txib kuv tus me ntxhais hais tias kom mus hais peb ib tug phauj. No mas yog kuv ib tug phauj tab sis los yuav txiv nyob ze ze rau ntawd thiab, es kom tuaj xyuas kuv tsam ib ntsis kuv tuag lawm. Ces mam mus hais tus phauj ntawd, ces tus phauj tuaj txog ces tus phauj no los nws kuj yog ib tug txawj txawj ua neeb thiab nws txawj txawj tig plab thiab. Ces nws tuaj txog ces nws tias ntuj, koj tus me nyuam twb no tig tsis ncaj li, koj thiaj yug tsis tau thiab sab koj tag npaum no. Ces nws txawm tuaj muab kuv lub plab tig tag ces nws txawm muab plhws plhws hais tias kom kav tsij tau. Ces nws muab tig tag li ntawd ces nws tuaj nrog kuv nyob zoj ntshe twb tsis tau li 30 nas this ntawd ces kuv txawm tau ib tug me nyuam lawm thiab. Ces kuv tau ib tug me ab tub ces yeej tsis muaj neeg ua mov rau kuv noj li. Thaum kuv twb los tau kuv tus me nyuam ces peb tus phauj ntawd hais tias no kom kuv tus me ntxhais pais hu peb niam pog tuaj. Ces ho hu peb niam pog tuaj txog ces peb niam pog cem kuv hais tias kuv nim yog ib tug nyab zais zais siab, es cas kuv yuav zais siab luaj, es cas kuv twb muab plab yug me nyuam es no kuv nim tsis mus hu lawv tsis qhia lawv li. Es tag kis no kuv muab ua dog dig xwb lawv thiaj tsis tuaj, es cas kuv muab plab heev kuv tsis hu lawv. Peb niam pog cem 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 kuv rau peb tus phauj hais tias kuv mas yog ib tug nyab zais siab tshaj plaws. Tab sis yus twb hais lawv tag los lawv twb tsis pab, ces cem cem kuv los kuv ua twj ywm xwb. Ces thaum no kuv los nyob ces twb tsis muaj neeg tu kuv li lauj. Peb tus phauj ntawd muab kuv tuav los pua tau ib qho chaw rau nram qab cub rau kuv pw. Ces twb tsaus ntuj ib chim ces kuv tus txiv thiab niam yau nkawd mam los. Ces lub sij hawm no kuv los nyob nruab hlis ces niam yau khib khib tas zog. Yog hais tias nws los tu kuv kiag xwb ces niam yau ua txuj mob, niam yau chim ces niam yau khiav nkauj fa lawm xwb. Ces yeej tsis muaj neeg tu kuv li, kuv nim qhov tau peb tag kis xwb los kuv yeej mus khwv kuv dej, kuv yeej los ntxhua kuv khaub ncaws, kuv yeej nkag ua kuv li lawm. Rau qhov hais tias koj tsis ua khaub ncaws tsw lwj ntxiag yeej tsis muaj tus pab koj ntxhua tiag tiag li. Koj yuav noj ces koj ua koj xwb, ho yus tua qaib rau yus noj. Thaum yus yuav los so ces yus kuj tu tu tau ob peb tug nyuag thiab ces yus yeej los tua yus qaib. Yus ib sab tes tuav, ib sab ko taw muab cov tis qaib tsuj ces ob sab ko taw no tsuj qaib ces yus maj mam tua yus, yus maj mam dob yus. Muab xav los ces tu tu siab kawg li, yus tus txiv ces lawv yeej ua cuag lawv yeej tsis pom yus li xwb. Ces los muaj tus me nyuam no tag ces niam yau wb tsis sib haum li lauj. Thaum no ces wb tsis sib haum ces kuv thiaj li mus hais rau cov kwv tij hais tias kawg kuv nrauj tsis tau kuv tus txiv lawm ces kom thov cov kwv tij lawv ho ua ib lub tsev no rau kuv thiab kuv cov me nyuam peb nyob peb. Ho nyob li ntawm niam yau ces thiab kuv tus txiv nkawd ces cia nyob lub tsev ntawd. Ces cov kwv tij thiaj li tuaj tso xov hais rau kuv tus txiv hais tias kuv nyob tsis tau lawm es kom kuv tus txiv ho phov ib lub khaub tsev rau kuv. Ces thaum niam yau hnov dheev li no ces niam yau zoo siab ces niam yau yeej hais rau kuv tus txiv hais tias kuv nim qhov kwv tij nim qhov tuaj hais kiag hmo no xwb ces tag kis ces niam yau twb hais tias kom kuv tus txiv kav tsij mus npaj yuav los mus ua tsev rau kuv nyob. Ces txawm los mus npaj ua tsev tsuag tsuag tau ib nyuag nyuam khaub tsev me me ces peb cov niam tub peb txawm mus nyob peb lawm. Ntuj, yus mus nyob yus ces yus hais tias noj ib cim peb caug tag es tus txiv mus nrhiav teb, yus hais rau yus tus txiv tias koj twb mus nrhiav teb rau niam yau neb ces koj pab mus nrhiav ib daim rau peb thiab, es seb peb yuav mus ua rau qhov twg thiab, niam yau neb ua qhov twg ces koj nrhiav ib daim kom ze peb, es ho ze neb, peb ho mus nrog neb ua peb thiaj tau luag, tsam deb deb peb cov niam tub tsis tau luag. Koj hais tag rau nws los nws yeej tsis teb koj li, xyov nws hnov los tsis hnov, nws dub nciab ces nws lawm nws lawm xwb. Ces twb los txog rau lub nyam luaj teb, luag tej twb mus luaj teb zom zaws. Ces kuv hais rau nws hais tias, niam yau lawv twb mus luaj teb zom zaws lawm, kuv hais rau nws hais tias, es koj twb mus nrhiav tau teb rau niam yau lawm, tshuav kuv ne koj ho nrhiav tau qhov twg? Ces nws hais rau kuv hais tias, no qhov niam yau wb mus ua ntawd tsis muaj, no kuv mus nrhiav tau ib daim nyob rau no puag sab roob sab nraud seb koj puas ua, yog koj tsis nyiam koj tsis ua ces koj mam li mus nrhiav koj xwb. Ces thaum no twb txog nyam ua lawm thiab yus tsis ua los yeej tsis muaj. Ces nws yeej paub hais tias yog yus mus ua teb ze nws ces tsam ib pliag nws ho tau pab yus thiab, niam yau los niam yau khib khib thiab. Ces yus tsis ua los tsis muaj ces lam mus ua. Ces koj mus pib koj daim teb ces koj mus luaj koj tej teb ces cov ntoo loj loj koj ntov tsis tau ces koj los thov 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 nws ces nws yeej tsis kam li. Yus tab taij hais tias kom nws kav tsij mus ntov ntoo es yus mam no mus nrog niam yau ua. Ces koj mus nrog niam yau lawv ua ob peb hnub nws saib nws tsis mus ntov los tsam ib pliag teb chaws hais nws thiab, ces nws thiaj lam li mus ntov xwb. Nws mus ntov yus tej ntoo los nws nyiam cem yus tias yus niam siab phem phem. Es yus niam no nws twb paub tias, yus twb paub tias nws mus ua hauj lwm sab sab los yus niam tsis tua ib tug qaib tsis ua ib pluag su mus rau nws noj, nyiam niaj hnub ntim mov ntse dej rau nws xwb. Ces muab yus cem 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 thiab lauj. Ces yog tias hnub twg tuaj ua teb rau yus ces siab siab phem ces yuav kom yus vom tsheej tug qaib xwb es yus tej niam tub, yus tu tsheej xyoo yus twb tsis khuv tua ib tug qaib noj. Nyiag txom txom nyem ces koj muab qaib tso tshav plhuav xwb ces tej nyuag no plis lauj, tej nyuag ub nyuag no pheej muab qaib tom tom ces qaib twb tsis vam li thiab. Pheej xav tias cia txog ib cim peb caug mam li tua tej me nyuam noj tsam nqhis nqhis. Los niag txiv siab siab phem ces mus ua teb nrog yus hnub no xwb ces twb yog kom yus tua qaib hnub no rau nws noj. Ces peb los ua lub neej tsis sib haum li lauj, kuv tus txiv ces yeej tsis kam pab kuv li. Thaum no ces niam yau los mus muaj ob peb tug me nyuam lawm thiab, thaum no ces kuv cov me nyuam los nws yeej tsis hlub kuv ces kuv tsuas muaj ob tug me nyuam xwb. Ces kuv ob tug me nyuam los twb yuav pib tiav nkauj tiav nraug lawm, los niam yau yeej hais rau kuv tias niam loj, koj cov me nyuam ces koj yeej meem khwv os. No yeej thaub wb li wb me nyuam coob coob na, yog hais tias hnub twg no koj cov me tub me nyuam es ho mus muaj lub neej los wb yeej tsis muaj nyiaj ntau, nyias yuav tsum khwv kom txaus nyias na. Ces yeej cem cem li ntawd rau yus xwb. Ces thaum no kuv tus txiv los nws yeej tsis hlub kuv kiag li, nws ua siab phem phem rau kuv. Hais txog thaum muaj mob muaj nkeeg ces yog yus ob tug me nyuam saib yus xwb, yus mob tshuav tuag los nws yeej tsis quav ntsej. Dhau lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv nws yeej tsis tuaj nram kuv li lawm. Niam yau hais tias yog nws tseem tuaj thiab ces niam yau tsis yuav nws, niam yau muab nws nrauj. Ces tau kiag ib lub xyoo ntawd ces nws yeej tsis tuaj nrog kuv pw li lawm. Tsis yog hais tias kuv ho xav xav nrog nws ua niam txiv es kuv ho khib khib kuv ho yuav muab hais thiab. Tab sis nej sim muab xav hais tias peb ua niam txiv ua txij nkawm nyob, es yog koj twb tau lub koob lub npe hais tias muaj tus txiv, tab sis mas muaj mob muaj nkeeg los koj tus txiv tsis saib tsis xyuas koj. Ho txog qhov hais tias lub txaj lub chaw los nws yeej tsis nce chaw nrog koj pw, es nws mus nws lawm tsheej xyoo tsheej xyoo, twb tsis nkag tuaj txog nram yus lub tsev. Txog ib cim 30 ces mus hu txiv yawg tuaj ntov pob ntoo thiab txiv yawg nim no tuaj laig dab xwb. Ces muab xav xav ces tu siab dhau lawm, qhov kuv tu siab tshaj plaws kuv txiav txim siab nrauj kuv tus txiv. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv tus tub yuav poj niam. Ces kuv hais kuv tus txiv, kuv quaj quaj kuv hais kuv tus txiv tias kom kuv tus txiv pab mus fij txhov, nrhiav neeg mus fij txhov. Kuv twb hais thaum sawv ntxov ces twb txog tsaus ntuj ces kuv tus txiv yeej tsis nrhiav neeg mus fij txhov li. Hnub ntawd ces niam yau thiab kuv tus txiv nkawd sib ceg ib hnub vim yog kuv tus tub yuav poj niam. Ces niam yau nkawd ntshai tsam ib pliag nkawd ho poob nyiaj thiab ho tuaj mus fij txhov ces ho poob nyiaj, ho lav ub lav no ces ho poob nyiaj ces kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej li. Ces tsaus ntuj ces no tsis tau mus fij xov li lauj. Ces thaum no kuv mam mus noog nws hais tias nws puas tau tso neeg mus fij xov. Nws hais tias nws yeej tsis tau tso neeg mus fij xov li, es kom kuv mus nrhiav kuv, kom kuv mus hais txiv yawg lawv thiab kom kuv mus hais cov kwv lawv. Nyob li ntawm peb cov niam tub ces txawm peb yuav ua lub neej zoo li cas los nws yuav tsis quav ntsej peb li lawm. Ces tu tu siab ces kuv thiaj mus quaj quaj rau txiv yawg, ces kuv thiaj mus hais rau txiv yawg hais tias, yog hais tias txiv yawg tus tub es txog hnub no kuv tus tub twb mus yuav poj niam, yog txiv tsis hais txiv tus tub es no tshoob kos los tsis kam pab nta fij xov, hais puag thaum sawv ntxov tsaus ntuj los twb tsis tau mus tso neeg fij xov. Ib tsam ib pliag neej tsa tsis txaus siab, neej tsa paub ces neej tsa yuav xawb txog cai tuaj rau peb thiab, twb tsis muaj nyiaj. Kuv quaj quaj rau txiv yawg ces txiv yawg hais tias yog li ntawd ces txiv yawg mam li nrhiav neeg mus thoob xo. Thaum no ces txiv yawg mus nrhiav neeg thoob xo, ces mus teem tshoob tag ces lawv tsis ncua tshoob, peb tag kis yuav noj tshoob. Ces cov mus tshab xo ntawd lawv txawm los hais qhia tag, ces kuv tus txiv nws yeej hu kiag kuv thiab niam yau thiab peb tuaj mus sib tham rau nram txiv yawg lub tsev. Ces nws yeej hais rau kuv hais tias yog kuv xav hais tias kuv nyob tau los kuv ho li nyob, yog kuv nyob tsis tau los nws yeej ua tsis tau neej nrog kuv lawm. Ob tug me nyuam ntawd ces txawm yuav ua lub neej zoo li cas los no nyob ntawm kuv txawj qhuab txawj qhia, tau tub ntxhais txim txiaj los kuv tau tub ntxhais txim txiaj, ho kuv tau, kuv tsis txawj qhuab txawj qhia ho ua neeg lwj neeg liam los nws yeej tsis suav tsis xam peb pab niam tub lawm. Nws li nws niam yau cov me nyuam coob coob nws twb khwv tsis koob rau nws niam yau cov, es nws yeej tsis muaj nyiaj tuaj mus nta kuv tus tub. Ces kuv quaj quaj ces kuv hais tias nyiaj txiag kuv yeej tsis muaj, tab sis khwv khwv ces kuj muaj me ntsis me ntsis, txawm tsis txaus los kuv mam mus qiv mus txais. Tab sis me tub me nyuam twb yog ob leeg yug ob leeg xya, es cas txog thaum qhov nyuaj ces nws ho hle hlo. Ces nws tsis kam lees li lauj, nws hais tias no nws cov li nws cov coob coob nws yeej nta tsis tau. Ces thaum no peb txiv yawg nkawd cem cem nws hais tias twb yuav poj niam lawm kom kav tsij sib pab nta los nws yeej tawv qhawv nws yeej tsis kam. Ces dhau los mus ces kuv quaj quaj ces txiv yawg thiab niam pog lawv ua tsis tau tes. Ces lawv kuj txais ib qho nyiaj rau kuv ua kuv tus tub tshoob tag. Ces peb haj yam tsis sib haum tuaj thiab lauj. Ces kuv tu tu siab rau nws ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv muab nws nrauj no na, rau qhov tias nws hais lus tag lus dhau lawm. Ces niam pog thiab cov muam lawv los lawv yeej tsis nyiam kuv, txiv yawg lawv yeej tsis nyiam ces lawv hais rau kuv hais tias yog kuv ua tsis tau neej lawm ces lawv yeej tsis tuav kuv cia. No tsaus ntuj zus lawv siab twb tsis loj tso tsis tau lawv cov txiv nrog kuv pw. tej niam ntxawm thiab tej muam ces lawv yeej hais rau kuv tias lawv siab tsis loj tso tsis tau lawv cov txiv nrog kuv pw ces nim no kuv ho xav tias kuv nyob tau los kuv ho nyob, kuv ho nyob tsis tau los kuv kav tsij mus kuv lub neej tom ntej, tsam ib ntsis lig lig kuv lawm. Tab sis nej yuav tsum xav hais tias los ua lub neej es txog 20 tawm lub xyoo no yus twb los laus tag rau nws sab tes lawm. Es tsam no es no ho hais li no rau yus, es yus mus yus twb tsis zoo qhov twg tuaj lawm thiab. Ces kuv thiaj xav tias txawm tsis zoo los nrauj hnub no kheev dua, 10 xyoo tom ntej no kuv mam nrauj ntshe haj yam lig rau kuv. Txawm kuv nrauj tag tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav kuv los kuv nyob kuv, kuv yeej tsis tuag. Ces thiaj txiav txim siab los mus sib nrauj tag ob tug me nyuam ces nws yeej tsis yuav. Ab, thaum los mus nrauj txiv tag ua cas luag tej los ua poj nrauj es laus tshaj yus. Ua cas luag tej nim muaj muaj hluas nraug, yus ces los nyob xob pus tau ob peb lub hlis twb tsis pom ib tug Hmoob tuaj xauj. Ces nyob nyob ces kuv yeej tu siab tias tej zaum no kuv yeej tsis zoo tiag es ntshe kuv yeej phem li kuv tus niam pog thiab kuv cov muam thiab cov niam ntxawm lawv cem, es kuv los ua poj nrauj txog tav ntuj no los thiaj tsis muaj ib tug Hmoob tuaj xauj. Ua cas tom qab ntawd kuv los nyob nyob yuav luag tau ib xyoos, ces kuv txawm rog tsis muaj tus txiv muab koj tsim tsim, tsis muaj tus txiv niaj hnub niaj hmo muab koj cem, es koj ua tau ib pluag los nkaug diav nkuav hais tias koj niam sib siab phem es koj niam ua phem phem rau nws, es koj yuav muab nws lom. Ho koj ho tsis ua los nws hais tias koj sib siab phem, es koj niam tsis xav pub nws noj es koj thiaj tsis ua, tsis muaj tus muab yus tsim ua hnub hmo ces yus los nyob yus kaj siab lug ces yus ho rog tau tuaj lawm thiab. Yus xav kiag tias yog kuv phem npaum li nws hais thaum ub nws yeej tsis yuav kuv. Tej zaum no txog txij nws yuav kuv, tej zaum kuv muaj qhov phem los kuv yeej muaj qhov zoo thiab nws thiaj li kam yuav kuv. Ces yus los nyob yus, thaum kuv los nyob kuv ces niam pog thiab txiv yawg lawv mas, thiab cov kwv thiab cov niam ntxawm lawv mas lawv yeej ntxub ntxub kuv, lawv yeej hais tias tag tiam neej no ces kuv ces yog nrauj lawv tus tub lawm ces yeej tsis muaj neeg yuav. Tab sis txij kiag hnub kuv nrauj lawv tus tub ces kuv yeej lub siab yeej xav lawm tias tiam neej no ces txiv neej ces ntshe zoo tib yam xwb. Yuav kom kuv tsis tham mas kuv yeej tham, tab sis yuav kom kuv yuav ces ntshe kuv yeej tsis yuav lawm. Ces kuv los nyob nyob cas ho txawm pib muaj hluas nraug tuaj tham yus. Ab, ua cas yus los ua poj nrauj nyob es luag tej tuaj tham yus, yus niag los laus lawm ces yeej tsis tuaj ib tug hluas nraug lawm. Tuaj tej niag yawg nrauj yawg ntsuag tuaj luag tej txiv xwb los. Ua cas tus hluas nraug no tuaj tham yus, es tuaj ces lawv twb yuav ob peb pob qhob noom, lawv twb yuav ib lus nqaij tuaj rau yus. Tus no ho tuaj tham yus, yus hais tias yus tsis muaj yam no los nws twb ho yuav ib pob niag xab npum ob pob niag xab npum nqa tuaj rau yus. Ua cas tsis muaj neeg cem yus. Yus xav tias hnub no kuv pw ib hnub es tav su kuv mam sawv los ua mov noj, los ua cas koj pw ib hnub tav su koj mam sawv los ua mov noj los tsis muaj neeg cem yus. Ho hnub no yus ho xav tias ab, hnub no kuv yuav rau rau siab mus ua kuv daim teb, es kuv tsis txhob noj tshais li, es thaum twg kuv tshaib kuv mam noj los koj sawv ntxov mus los tsis muaj neeg cem koj. Ua cas yuav kaj siab luaj lauj, yog ntxov paub tias ua poj nrauj nyob es kaj siab tag npaum li no, ywj siab tag npaum no ces nim no ntshe yus twb ntxov ua lawm. Ces kuv los nyob ces yus yeej xav tias ab, thaum yus tseem ua niam tsev mas yus lub siab yus yeej xav lawm hais tias yus ua tsis nim no tham luag tej txiv, yus yuav los ua ib tug poj niam txim txim txiaj. Tab sis yus muab xav kiag tias ab, yus tsis tham luag tej txiv los luag tej twb tuaj tham yus tej txiv. Es tej no yus tej txiv mus yuav ntawd los twb tsis yog ib tug nkauj dawb nkauj huv, twb yog ib tug poj nrauj thiab. Tej zaum tseem tsis tau txog yus tus xwb. Cov niag yawg nrauj yawg ntsuag es tsheej pab me nyuam los yus twb tsis xav mus hlub. Tsis tag li ntawd cov niag yawg nrauj los txog txij nrauj los ntshe yeej siab phem phem. Cov zoo ces twb yog lawv cov txiv lawm xwb. Cas yus los mus tham luag tej txiv es luag tej niam ntshai ntshai tsam yus tsis tham, mas niam coj zoo zoo rau yus, niam hais lus zoo zoo rau yus, es yus ib nyuag nroo hais tias yus mob qhov no xwb los niam khiav khuav mus yuav tshuaj los rau yus noj. Yus ib nyuag nroo hais tias ab, kuv txom nyem nyiaj txiag qhov no, txawm tsis muaj ntau los nws twb yuav muab me rau yus. Es koj ho mus tham kiag tus tod, es yus ho mus tham tus yawg nrauj yawg ntsuag tod, yus ho tias ab, hnub no kuv xav mus qhov no, es koj puas khoom na, yog koj khoom no ces koj ho tuaj thauj kuv mus. los yus yeej tsis paub tias xyov lawv khoom tsis khoom los lawv niam tuaj thauj yus mus lawm tsheej hnub. Tej hnub yus ho tias, o, kuv ua teb teb tsis tag, tshuav me ntsis me ntsis xwb, es koj puas kam mus pab kuv ua teb? Los lawv yeej tuaj pab yus. Ntuj, yus mus hlub luag tej txiv zej txiv zos xwb es zoo tshaj yus tus hauv tsev lawm. Ces kuv los mus nyob ua poj nrauj li ntawd tau peb lub xyoos. Ces niam pog thiab cov muam lawv cem cem kuv hais tias, kuv ces no kuv yeej tsis yog ib tug neeg zoo, kuv yeej yog ib tug neeg phem phem tas zog es nrauj lawv tus tub tag thiaj tsis muaj neeg yuav. Tiag tiag lawm ces tsis yog hais tias kuv phem phem kuv nrauj nej tus tub tag tsis muaj neeg yuav kuv, yog kuv tsis xav yuav txiv lawm xwb os. Rau qhov hais tias nej tus tub muab kuv tsim txaus dhau lawm ces kuv ntshai txiv neej lawm. Ho cov kuv niaj hnub tham es lawv niaj hnub yuav nqaij tuaj kuv noj, lawv niaj hnub muaj nyiaj rau kuv siv, ho lawv niaj hnub thauj kuv mus ub mus no, lawv tuaj pab kuv ua liaj ua teb no, cov no ces yog luag tej tej txiv thiab tsis tag li ntawd los yog cov niag kuv twb tsis xav yuav lawm xwb ne. Ces kuv xub ua poj nrauj nyob ywj ywj lub siab li no xwb, ywj siab ywj ntsws tshaj li. Koj yuav noj los tsis muaj neeg hais, koj tsis noj los tsis muaj neeg hais. Koj tsis nco txob tsis nco txhawj hais tias tsaus ntuj lawm es kuv yuav npaj ib pluag hmo, tsam ib pliag kuv tus txiv ho yuav los noj. Kaj ntug lawm es kuv yuav npaj ib pluag tshais. Me tub me nyuam lawv loj loj nyias loj loj nyias tag, tus yuav noj los nyias mus npaj nyias. Tej me nyuam xeeb ntxwv yus ho khoom los yus ho zov, yus tsis khoom los muaj tej tub tej nyab lawv sib do lawv. Yus nyob yam kaj siab lug xwb. Ces dhau qhov ntawd los mus ces kuv txawm los mus tham tau ib tug hluas nraug. Tus no mas yog Hmoob tus txiv na. Hmoob tus txiv no ces thaum yus tseem nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob es lawv cem cem yus hais tias yus yog ib tug nyab tsis zoo, es yus nim yog ib tug nyab me me quav qi qi taub ua yam twg ua tsis tau. Tab sis ua cas thaum kuv los paub Hmoob tus txiv no nws nyiam hais rau kuv hais tias, ntuj, qhov kuv tuaj tham koj ces twb yog kuv niag niam loj, twb niag loj loj siab siab, twb niag rog rog, kuv puag los puag tsis tag, khawm los khawm tsis tag, es luaj nkaus li no lub niag tog phawv xwb, nra no pw nthi ces da luj luam xwb. Es koj niam me me tib tug me ntxim ntxim hlub, es kuv niam ntsia tag nrho ib tsoom poj niam no koj ib leeg thiaj ntxim hlub tshaj plaws. Txiv neej mas tus lawv nyiam yus lawm mas txawm koj yuav me qi taub npaum li cas los lawv yeej txawj txawj ntxias yus. Ces kuv los mus tham lawv tus txiv no, hlub hlub kuv tas zog. Txawm hais tias wb tsis tau sib yuav, wb nyob li no xwb los kuv tej me tub me nyuam, tej me nyuam xeeb ntxwv ntawd muaj mob muaj nkeeg, es kuv tsis paub, kuv hais tias, o, cas kuv tus xeeb ntxwv no mob li no, es twb ho yuav yuav tshuaj li no rau es tsis zoo lawm es koj puas paub es yuav ua li cas thiaj tshuav kev cai Hmoob es kuv twb tsis paub es koj puas paub yuav ua li cas rau. Los nws yeej hais rau yus tias, a, yog tshuav qhov no ces koj kuj mus ua qhov no qhov no rau, es yog koj ho tsis paub los kuv mam li ho tuaj thauj koj, es ho coj nej ho coj mus kho seb ho puas zoo. Es txawj xav thiab siab zoo npaum no, ces yus hais tsis kawg tham xwb no mos. Thaum no ces kuv los mus tham nim no lawv tus txiv no ces pab pab kuv tas zog. Tej me tub me nyuam muaj mob, tej xeeb ntxwv muaj mob los nws yeej nrog yus txob yus txhawj. Thaum no ces wb txawm los mus ua nkauj ua nraug tau ib lub nyuag xyoo, ces nws tus niam loj txawm ua heev tas zog, nws tus niam loj tsis txaus siab. Nws tus niam loj thiab ib tug nws tus niam loj tus viv ncaus nkawd txawm txhob txwm taug kev tawv tuaj hais rau kuv. Ces yeej tuaj hais tias tsis pub kuv tham, tsis pub kuv yuav, nws tus txiv yog ib tug neeg zoo no. Thaum tsis tau tham kuv ces pob nyiaj los nws yeej pom, me tub me nyuam los yeej nrog txob nrog txhawj. Tab sis txij ntua hnub tham kuv los ces me tub me nyuam los niam tsis nrog nws txob nws txhawj, pob nyiaj los tsis tau, ho kuv niam mus ua rau lawv lub neej kub ntxhov. Tuaj cem cem kuv li ntawd ces kuv ho xav tias, ab, kav liam yus txhob tham lawm thiab, rau qhov hais tias thaum ub lawv ua rau yus es yus twb mob mob siab tag npaum, yus li yus niam qhov ob tug me nyuam xwb. Es tseem nws tus txiv yuav hlub yus npaum li cas los nws muaj tsib rau tus niag me nyuam diam, es ntshe sib nrauj ntshe tsam tej me nyuam ho yuav ua ntsuag. Yus los nyob, yus los ua poj nrauj li no, los nyob kaj siab lug. Txawm tus no tsis hlub yus los yeej muaj tus tod hlub, txawm tus no tsis pab yus los yeej muaj tus tod pab, kav liam txhob tham lawm. Ces kuv txawm los muab lawv tus txiv ntawd tso. Ces kuv tsis tham ces kuv ho los mob mob siab ib zaug thaum laus no. Peb cov poj nrauj los yog peb cov uas nim no poj ntsuam los yog poj nrauj es yus mus tham lawv tej txiv, ces yus yeej paub ntsoov lawm hais tias ib hnub twg ces yuav mob yus lub siab thiab zoo ib yam dab tsi os. Thaum koj pib tham uas luag tej tej txiv ces zoo li yam lub laj npawj koj yeej pib nqa los caws coj los nruab rau hauv koj lub siab lub plawv lawm, ib hnub twg ces yeej yuav tsum tawg tuaj mus xwb. Ces los sib tso tag ces mob mob siab lauj. Thaum no ces ho los ntshai cov luag tej tej txiv lawm lauj, ho tias o, tsis tham lawm kav liam, ua ib siab los tham tej niag yawg nrauj yawg ntsuag lawm xwb. Es yus ua lub neej li no tiam neej no ces tsis muaj lub siab npaj hais tias yuav los mus ua lub neej lawm. Tsis yog hais tias yus los ua poj nrauj es yus zoo zoo es yuav tsis muaj kev nyuaj siab. Yus los ua poj nrauj no nws yeej muaj ntau tsav ntau yam nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Tab sis ho zoo rau qhov hais tias tsis muaj ib tug tsim yus. Me tub me nyuam los lawv loj tag, lawv yuav noj yuav haus los lawv mus npaj lawv lawm xwb. Ces yus tsis nyuaj siab qhov no, tsis muaj ib tug yuav muaj niaj hnub niaj hmo muab yus cem. Thaum no ces kuv thiaj li txiav txim siab kiag hais tias kuv tsis mus yuav txiv lawm. Ces niaj hnub no ces kuv yeej tham hluas nraug tsis muaj tug li os. Tus hluas nraug no hais tias koj puas khoom es, yog koj khoom no ces hnub no peb ho mus ncig tab laj ib hnub los yus nrog tus no mus. Tej thaum yus ho tsis xis neej, yus ho tias ab kuv tsis xis neej es koj pab yuav tshuaj tuaj rau kuv noj, los tus no yeej yuav tuaj rau yus. Ces kav liam os, lam pab hlub luag tej txiv teb txiv chaw lawm xwb es ua lub neej poj nrauj no nyob es kaj siab thiab ywj siab tshaj. Ho thaum yus tseem muaj yus tus txiv ces lawv khoo yus tuag nthi xwb, lub neej no ces yus yeej tsa tsis tau taub hau li. Es yog li no, tus niam tsev los yog tus viv ncaus ntawm no nws zaj me neej neeg nws muab rau kuv tham tham es kuv ho muab tham los xaus li no lawm. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv muab tham tau qhov twg tsis zoo los vam hais tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es ua tsaug tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, nej koom kuv puag thaum pib los txog thaum xaus no es thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los zaj tshiab tom ntej no.